guys, I'm Dimu Rose Oyi from Rose's Home Cooked Meals. Catch me on this episode of Ukonjani. Watch this episode and please share it, circulate it, so that nabanye abantu abangayazi into akunjani batsho bayifumane. I can't wait to hear your reviews. Good evening. Welcome to Kunjani Podcast, the podcast with HD content. Igama lami Dingumzwanele uNele wakabheni, umsasazi wodumo, umgwaqube wangapha engqusha iYellowbone Mfondeni Nyana kaMamsukwini. Into engayithetha manje namhlanje into ba uba bungabukeli podcast yethu iKunjani Podcast, it means ikhona ingxaki ngawe because we're getting bigger and better. And asibuye ngamva sibheka phambili kodwa ke kwabo sekudala besibukela nabo abazasibukela manje siyabulela ngenxaso yenu ngoba ngaphandle kwenu asiyonto singayibhuda thina siyenze lonke lento siyenzayo but without isupport senu siso esibangelo basihlale kule ndawo. Mzwanele uthetha gqithi uphethe ntoni namhlanje because asifuni wena sifuna lo muntu uzabe sekhohle kwinto bangubani uze ngantoni into endinonixelela yona into ba ngumuntu onamehlo phezulu kwamehlo uyakwazi kwakhupha aphinda wafake mandulo phaya bekade kuthiwa lento kuthiwa imbali iRose into enhle ebukekayo ebonakala ngexesha layo idubula itsale izinto ezinomtsala nezathi zifike zifunxa pha kuyo zithi nakazifunxa ziphume ziyokwenza izinto ezawunikezela ubomi. Ndithetha mina kakufika inyosi zifike zifunxe pha kwiflower ziphume ziyokwenza ubusi ke abuboli buhlala bona phakade. Namhlanje ndiniphathele usisi owenza sho into ba njengoba sazalwa into yamasitye wenza sure into ba siyahlutha wenza sure into ba siba bahle siba healthy because kuthiwa you are what you eat. So sizawuva ngayo into ba usiphathela ntona. Ladies and gents, please allow me to welcome usisi Rose Oyi. I hope you busy right surname yakho. I'm busy, right? Ne? I'm happy. So out of 10 unganika bani according to surname? You know, ndihlutshwe yilaa ndawo yamehlo isenema ndisekancinci Yinto lekhipha emehlweni? Yathi uba amehlo am anxiba amanye amehlo. Guys, like But the true story. engasiphelele. Okay. Uba uluyicacisa. No, but ke ngoku soyithethe kohlobo soyithethe So ayibasaba savakala. 10 out of 10 for the surname. Thank you very much. All right. Thank you guys for having me. Alright. Ndiyabulela. Yeah. Once again masikwamkele sister and sikubulele because into yokushiya into zakho zenzayo siyayazi sonke into abasingabantu ababhizi ebomini bethu sizama ukuphuhlisa impilo zethu sizama ukuphuhlisa impilo zabantu aba-around thina ukwenzela uba noba sesingekho thina kube kubomi obungcono kubantu abashiyeka ngasemva. Kuloo nto injalo ixesha umntu yinto angabinayo but you only make time xa into isenza isense kuwe uqoba noba ndibhizi kangakanani ndizawudropha yonke into ndizapha. So asiyithathi kancinci into obushiye yonke into obuyenza waza apha kweli qonga lekunjani podcast. Siyabulela mani kakhulu asiwuvala bona ngonikhamisela akuwuvali umlomo. So once again thank you so much sisi ngoba lapha kuthi siyakwamkele kunjani podcast. Like I was honored. Really ndiyabulela uba lapha because I've been following your podcast njengoba bendisitsho. I watched Thusile, I watched Budpatko, I watched Mafa, I've watched comedians, like I've watched it because so I was surprised really when I got a call from you that my friend Uthandi Sizwe you know that guys, am I that important now, you know, in the food chain? Like, so yes, I'm so honored and I'm happy to be here. Ndizothetha ke ngobuRose bam ke bobuflower because andiso spinach. Ne? Hey, Joga, eyes rolling. Joga guys. Rose uthiwa nguRose but ingathi usisipinach. Mna ndiyayazi uba ndinguRose ufana neRose. Siyicacisa. So sizo oyena ndibalulekileyo apha ne for i-benefit umuntu oqalayo usibukela apha ngaphandle. Eli qonga silicreatele into ba masicelebrate amaqhawe namaqhawekazi ethu enza into ezinhle kweli xesha ukwenza abantu abazemvini kwakho babukele babone ba hey nam man if noze ndibe ngumuntu
ndiyabawela ufana noSisi Rose nami undikhuthazele ngahlobo oluthile. In a nutshell sisithatha imidlungu nothi imidlungu nje imidlungu edlekayo siyibeke apha sinike iflower zayo while besaphila. Andiyazi ke nje ngoRose basizaba sakunike iphina ke thina but ke basically yiloo nto lesiyenzayo. So sizawuncokola apha and ubomi bakho sabutsala deep before ube lembala abantu bayibonayo ngoku inhlapha ecaleni kwam. I must say umhle umuntu ongisisi. So ndifuna before babone lento bayibone ngoba bakwazi phaa khule into babungubani side sesingene ke kule ndawo size ngayo yanamhlanje ba kunguSisi Rose osiphekelayo osityisayo. So umuntu unokubuza phaa ngaphandle athi ndiyayazi ke lo mbuzo ngizawubuza into yoba ufana nomasipala omphaxa abuze uba ngubani uSisi Rose. Omnye angathanda ndithi okay cut ngokwanele. Yes. Okay, uRose, as you've said, uRose wayewaseMthatha. Okay. Elalini okuthiwa yiNcise. Okay. Lali yethu ekuthiwa either kuthiwa kusemajonini okanye kuthiwa kuse-airport okanye kuseDamini. So it's a very important lali eMthatha. Kuni. Okay. No, it's very important eMthatha. Like it's zonke iimarks zaseMthatha siselalini yam. Ngicamisile. So yeah, ndinguRose ke waseMthatha kwaHoyi. Ndizalwa yintombi yakwaHoyi nayo ezalwa yintombi yakwaHoyi. Ima ngoku phinda le ndawo uzalwa yintombi yakaHoyi. Ezalwa yintombi yakwaHoyi. Njani? Yabona ke ngoku lento into endizoyithetha mna ndathi xa kufika kwelami ixesha I grew up ndizixelele into yoba mna I will not have umntana waHoyi. Okay. That was I made that decision because ndikhule ndingumntana wentombi yakwaHoyi ezalwa yintombi yakwaHoyi nayo. So ndathi when it comes to me I'm going to break certain cases. Okay. Because that is how I saw it. Into yoba Okay. angekhe ndibe yintombi yakwaHoyi izalwe yintombi yakwaHoyi izalwe yintombi yakwaHoyi. It cannot be that So ma-off-ramp wena. Ndathi no mna guys mna ndinguRose and I just told myself this. But yes, umakhulu wam yintombi yakwaHoyi nguMamtshawe. Okay. Nontombazane, love her to bits. Then mamam was Mavis Nosiphiwo Hoyi ongasekhoyo. Oh, Was a domestic worker okay. who loved to cook. Elihomba. She was beautiful, loved to cook. And I think that's where I get my passion for food from. Tatam ke nguNeviot Mokoena was in Nelspruit. He was a mine worker. But I don't have any relationship with them. Njengoba ndisitsho ndikhulele kulo mamam. Okay. Ndikhuliswa ngumamam, more especially at Durban because that's where she worked, where I was born. Ndakhulela khona ndafunda khona ndizofunda eMthatha I think high school grade 10, 11 and 12. So yes, okay, that is uRose. Ndikhule, I won't even lie mna ndithi ndikhule ndisokola. I don't come from that kind of background, but I came from a background AICT. You can do anything, you know. Sometimes you know, because ungumuntu uyahlala and you look at your life and I always feel like I have so much to give, I have more to give, and busekhona ubomi kusafanele ndibuphilile because I saw something growing up. I saw something about me, that there was something about me. Even how I started my business, bendikhe ndatsho that I have a job, I work. Even how I got my job, I've never gone looking for a job. You better be kidding. Wenza njani I've never, literally, mna ndifowunelwa ndihleli endlini. My first job, I got my first job since at 19. Ndandiyofakela usister wami iCV phaa. Sister wami umdala kunami. Ndicela uyondifakela iCV phaa. Xa ndifika phaa, wathi umlungukazi, mna kutheni ndifuna wena? Yho. Ndathi mna no, mna ndizofakela iCV. Mna nayo neCV because I was just out of high school. Ndithi nayo kwa iCV. Wathi hayi, wabhala iCV wena. WhatsApp iphepha, wabhala igama lami, surname, visa ID number, bhala address. Wathi sokufowunela, ndafowunela the next day I went for the interview, I got the job. Then the rest is geography. Yeah, I understand. So my sister Yam used to say, "Wena, one better get stand," you know, trying to get a little bit, but I didn't even look for a job. Exactly. And that was my story that was 2003 when I got my first job at iTech in East London. Till today, the job where I am. Isaileya? No, it's another job, but it's the same story. Oh, like nayo phonelwe yi-friend ephangela phaya yathi friend kufunwa abantu international client reps. And I think you'll be perfect for it, you know. It's an environment enabantu abamhlophe kakhulu and uboss wethu uthi it's not right, masixutywe. Yes. But ke ngoku kuyonke loo nto leyo we need a certain caliber of person because umuntu azakwazi ukuqhumsha. Yeah.
communication is key. So ndicinga wena ndandizingqongqele ebhedini yam nangxaki mna catering zam zifolile ze-weekend andinangxaki ndifuna ukwamsebenzi. But aqomba, okay, because I'm not that busy during the week, why can't I work? Because yenye imali Yes. So ndathi, no, it's fine, I can come for an interview. Ndaya kwi-interview, ndangena kwi-interview, le ndawo ndiphangela kuyo indawo ye-taxidermy. So I can't even explain that right now. But i-taxidermy, indawo yenza i-animals ezihuntwe ngabantu izenze zibe ngonopopi, so to speak. Okay. So you'd have to Google that. But indawo ye-taxidermy, so I went there, ndizinxibele leopard print dress, andiyazi le ndawo ndizekuyo, andazi uba indawo yantoni mna, ndicaciselwanga ndizokhumsha ndindixelelwe. Usixaba uzokhumsha uzawutsha. Xa ndingena phaa yavele yathi director khona, so unxibele le interview ne, because I'm wearing a leopard print and ngumsebenzi walapha. Kelo kuza nozazi nokuza ku-interview. Ndiza kwi-interview but ndinxibe ilokhwe yam mna. Sure. Yebo. So ndithi mna akanjani, athi no, you are hired. Ndithi mna ngoba athi because ndiyaqala udibana nomntu who came this prepared for an interview. Kelo kusekhange uprepare kwa. Okay, kuba kusetyenzwa nge-animals then So leopard uye wayithatha le nto uba ndikule nto. Ndathi so ndiyamxela ukuthi I didn't even know what you guys do. Mna ndize kwi-interview ndizoyiva ngawo uba nenza ntoni. Wathi so ke ithi loo nto leyo, you listen to your intuition, which is something that I like as well. Okwazi. And ndaqomba that is very true ke. Mna I listen to myself. Okay. Into noba bekuthiwa ndibizile, you have more than almost 30,000 followers. You're a big platform. If bendinento ethi mandingezi bendingazokwazi. And yazi le ithetha, it's very important because abantu abaninzi bayebonzakala okanye baphoswa zizinto okanye baphulukana nezinto because of ungamameli. Laa mntu ngapha phosa akaxoki, laa mntu ngaphakathi. Asoza kuxokisa. It comes to business, it comes to a job, it comes to a relationship, it comes to uphuma apha emnyango. Athi umntu, yho bendinento ethi mandingayi. Qha bandicenga, omzanele bathi masiye. Bunyazele uba mwenza umzekelo ngam. Waya umntu ngoku nawe uselingqenqe edolo. Okay. Because bengafanele Iyazisola. iyazisola. Do you understand? So mna I listen to myself a lot. I listen to it to the extent that when it's time for me to change ubomi bam, once ithi into ngoku ugqibile Rose le-catering, you are going into this, I'm going to follow it because it has never steered me wrong. You know. So that is Rose. I'm a mother. I have 4 beautiful kids. Uyaphosisa. Te 1, 2, 3, 4 wena? 4. Okhona indoda. Ne? Ndinonyana mna ndingumama kabhuti okrwala. Ndinonyana ona-19, nona-14, nentombi ezoba na-3 next week, nonyana ozoba na-2 ngo-August. All I can say is baphelo benten bomama babantu nguwe because you still look around the early 30s. Utamabutho Pheli. sisi kwi-40s. So whatever oyityayo, keep on keeping on because ucacile iyakusebenzela. But you know what I've learned sometimes it's not into oyityayo. Zizinto ongazityiyo. Ngathi sawusikolishwa namhlanje. Yes, sometimes it's not what you do, it's what you don't do. Ne? People are always looking for what can I do, what sometimes just don't do. Ne? Phuma kwezi zenziwa izinto. Phuma apha ekwenzeni because you are doing too much. Talking about ukwenza, I think zininzi into ezenziwayo enza uphuma kuzo, but ke asikho lapho. You know, because we want to weather very well. I'm really hoping that when I'm 50, I'm still looking like this. Ne? When I'm 60, I'm looking something like this. But I am not trying umkhawulelo 60. You know, I said the other day to a friend of mine who's turning 40 this year. So, send you 40s, as I said. Okay. I'm not going to do 40s. I'm really 41 this year. But I take this thing very seriously. So, you know, the strange thing is that I'm 40, turning 41. But I don't feel 40. Like, I don't even know. When I was 30, I thought there was a certain way I would feel when I'm 40, you know. I'm 40 and I still feel the same way I felt when I was in my 20s. That's like physical. Do you know what I mean? Yes. Like I don't understand. In fact, mna sendina 60, fade cut, skinny jean. I trouble them and couple more. You understand? I'm feeling next to 60. I'd like you don't learn wrong on you don't learn. I think bayazikhawulela manezani. Laa nto yazixaba ngoku ndimdala so Yes. mandibe mdala. And ke le nto uzixela yona luza you. Yeah. So yes, I think that's why maybe I still look the way I look. It's because I don't want to feel it. I want to carry myself the way I carry myself. Wow, that
is so nice as well. You've mentioned into yoba utata wakho nguba umkhwena and olu hlobo uthetha ngalo kuyavakala into yoba khangasondele kakhulu ebomini bakho. Yeah, I assume, I might be wrong, right? So laa nto if kunjalo khangasondele ebomini bakho yongabikho kukatata yenze ntoni apha ebomini bakho? Akho gap yayishiya? No, most definitely. I don't think, I believe that sometimes we will say, because we are Christians, sometimes we'll say, umntana should be raised emtshatweni. Okay. But I don't think it should necessarily be emtshatweni. But I do believe that umntana should be raised by both parents. Every child, because sihamba sibahle, but we have scars. Oh yes. And again, it's not scars necessarily from things that happen, but it's from things that didn't happen. Okay. So not having a father, for instance, I find that I'm a very strong female. Okay. Like, I'm very strong in my personality, I'm strong in my mind, I'm strong so much so that I do believe that even in relationships, sometimes I can be very overbearing. Okay. Because ndikhuliswe a single parent. So andiyazi mna into utata uzisole ukutya ngetray, ndiyibone apha ekuhambeni loo nto leyo. Mna uba ndifuna ndizawuxela nayo i-microwave utya kwakho. And akho nto wrong to me, andikuthuki xa ndisitsho. Do you understand? It's because you have 2 feet and 2 hands. You should be able to ucofa i-microwave womsho ukutya kuthatha ukutya kwakho. If ndiyafuna ukusela ngetray, futhi ndikuzisele ngetray because ndiyafuna. No. But I didn't grow up in an environment whereby umuntu oyindoda is more glorified. Yes, good pedestal, which is a good thing. Now as I'm getting older, I'm actually realizing that umuntu oyindoda should be, if we want society to balance, umuntu oyindoda nam, we are, I want to put it in a way, singabethwa later. Okay. But we are equal, but some are more equal than others. Okay. So umuntu oyindoda, we are equal in our right to life. Okay. We are equal in our right to be here. Okay. But if unomuntu oyindoda endlini, or unomyeni, unotata, unontoni, umuntu oyindoda does deserve utreatwa just by the mere fact that they are a man. Futhi I know a lot of women are going to. Yeah, Jewish, they will understand this maybe now along the way. Also they will understand it when they have a chance to look back in hindsight. Because if you look back, you will realize you have to be honest with yourself. I know some things send us a bit touchy because they say that's wrong, or if we agree with this. But unendawo yakhe, even kwikhaya unendawo yakhe, kwi-society unendawo yakhe, and indawo yakhe it is superior kuneyethu if we want izinto to function kakuhle. Unfortunately, abantu abangamadoda nabo sometimes abazazi but they are superior kunathi. Umuntu ufuna u-50-50 we-bills but angamfuni u-50-50 we-chores. Yabo? Okay. So kanti ewe kaloku mna, if wena uza 100% we-bills mna ndiza 100% we-chores, okay, and I contribute where I want to. But if senza 50-50 we-bills, uzayixova washing phaya kwengubo eziyazivaswayo uzawuxovwa nguwe papa because kaloku mna nawe senza 50-50. Yebo, siyaphangela sonke, siyavuka siyohleka kwabhasi John nomlungu singafuni. There's nothing ke ngoku ethi mna mandicatorishe to you. On that note, so in the same breath, you guys are superior. You understand then that it comes with responsibility, which is where they don't want it. So Tina school as a single parents, Lando, we've had to unlearn that and we've had to learn that also I have 3 sons. So I think why that thing is close to my heart is because I want my boys, as they become men, to know that abafani nabantwana abangamantombazana. Okay. They are abafani nomuntu obhinqileyo. They are superior, and they are superior in the fact that they are responsible to protect and to provide. So andithi kuye usuperior because yena fanele ahlale pha athi ndifuna isitya esigcwele ama-Kellogg's angawathenganga. No. Uyamucacisela uba kuthetha uthini ngoba indoda. Uthini uba indoda from i-perspective yomuntu obhinqileyo. I cannot teach him uba indoda as indoda. Hence ndisithi ke
it is important umntana akhuliswe ngabazali bobabini, because utata wakhe, for instance, now my eldest njengoba ngisitsho uba ulikrwala bekufuneka uluka, there's nothing that I could do about that because I know nothing about that. Had ndafana nomama bethu nam ke, because umama bethu were very rough towards our fathers. Yes ke, they had good reason sometimes, but they did not prioritize, they did not make the main thing the main thing. Whereas the main thing, once you have a child with someone, noba ufilish lobu useless kangakanani, but the main thing is the child. Yes. So had my mother better managed the situation yakhe notatam, maybe my father would have been in my life. Get you. I won't fault my mother again, because now she was working with the information she had, with what she knew, with her upbringing. Now she was raised by a single mother with no father. So wayenento ethi egqibeleni nam ndikhulile, so ndizobakhulisa oRose, you know, akhona. But she did not understand that later in life we would not. I never wanted to be a single mother. I'm a single mother, yes. I'm a single mother by divorce, but I'm not. It was not something I wanted to raise my kids with their fathers. Okay. But also I knew that I did not want to raise my kids in toxic environments just because they said ndifuna babe notata. So xa ndizohlukana notata babo, bona bohlukana notata babo, I make that a point. Like for me, it is, and for me it is at all costs. You know, like I don't care noba umntu mistreats me kangakanani or mismanages into ze-maintenance nantoni, but the one thing I will not do is to deprive my kids of having a father. Wow. Because for me, that is beyond into yemali. For me, the most important thing is for them to have that security of two parents. Wow. You know, and we need to learn those things. You know, I think I'm curious. I read a lot. I study a lot of things, and that's when it comes to parenting, I'm not perfect, but I'm going to produce products is right. This single mother, but I'm going to produce. You know, I got a call yesterday from a lady, which, you know, Sister Rose, yo, Sister Rose, I'm so impressed. But the way she described him was what I had envisioned, that Yo, speaking about lento uthetha ngayo ndihlekiswa into yoba bekenagilana nenye into apha ku-social media Facebook, yeah, I think so. Ohlobo uthetha ngayo into yoba ungumntu orida a lot, uchubekile, and ndingekagqibi nale point endiyangayo. Bukuyicinge into yoba in future ube ngumntu onikezela abantu intuthuthuzelo yasemphefumlweni, psychologist, because ngexesha ndikumamela banqama ndiyakha. You know, someone said to me recently, Rose, have you considered being a life coach? It's somewhere there, as long as usebenza ngabantu. Ndathi mna Ingakumbi usebenza ngengqondo yabo. My first answer was no, Okay. because I disqualified myself. Okay. Then later when I was home, I sat and I was thinking, and then I realized that in actual fact it should be yes, because the life experiences I have, I looked at it that life coach should be someone who's married or divorcer, or that was when I answered, that was what I was thinking. Perfect, you know. But then I realized that in actual fact, the people that even now I relate to, it's people that have been through things, you know. It is people who have for instance, about being a single mother after divorce, after and wahlala emtshatweni esithi ndihlela abantwana bam kuba efuna benefits of being married, ubhatalelwe indlu, ubhatalelwe imoto, yeah, understand, noba kunaba nganokwazi undixelela about being a single parent, because akayazi into yokukhulisa abantwana wedwa abayi-4, you know, in your 40s, kwi-era of eating, of drugs, of all the things that are happening, and you're a single parent and you have to be a lion. You know, I'm not even a lioness when it comes to my kids. Sure. I become a lion because I know when I speak investment that I've put in them, it's not even for me, but what I've invested in them, I have to see it. It has to come out. I cannot invest so much just bonus or any direction. I will not allow that. So I do believe that I will end up in the
life coach, public speaking era. But ndifana nawe ke nam. Mna I don't go after things. Things come to me. Exactly befana kuba njalo ngasekhaya. Because ke ndikunqinele kuloo nto iBhayibhile ithi ndifuna surely goodness and mercy follow us. Follow. So izinto eziright zakho they must follow you. You know, I'm not saying we don't fight for things ebomini. Vele izothi xa sekufollowishe yafika kuwafika uSathane afuna uyoqutha. That's when you fight for it, because you know, like the podcast. Now there are times when you have to fight for it because you are now here. Yes, because you are now here. So and you now know that this is your podcast. This is what you need to do. This is how you affect society. So no one can take that away from you. But before we figure out, this had to come to you for you to even grasp and it. Yes, I don't want to lie. And zintos last time they come to you. Okay. Jonga ke yena nto benisiya kuyo kulanto yam phambi kokuba ndibuze le nto yoba would consider into yoba ube ngumuntu othuthuzela abantu ngokwengqondo. Ikhona intombazane ku-TikTok, basically she's looking for umuntu ifuna udate, right? But xa ndiyibukele but ndiyibona ku-Facebook le nto. Xa ndiyibukele ngqondo, yo too smart lo girl. Yabo yonke into uya overanalyze and everything. So kuyo yonke le nto buyithe ndacinga wena uba yile nto single. Search uba kudala ndiqoba ndifuna umphendula le ntombazana qha ndifumene ichance for ntombazana ndinazokubiza ngagama wena. Zidate wena olahlo buchubeke ngalo. Asimfundi umuntu oclever gqitsi ngabantu. Moving on. Ndimo phethe abawuzokuphendula. No. And unyanisile, you know, kule nto time. Zidate girl, zidate. And uxabishe asizuzidate. Sizomane sizongqubeka pha kuni. Aphi. Yes, but you know, there was a lady I used to be PA yakhe. Sisilungi Moko in East London. Sisilungi is beautiful, brilliant. She's a quantity surveyor by profession. She was very brilliant. So when you mean slave, you know, mama ke siyashoutisa ke noSisilungi about into zama boyfriend. I can't remember what was happening in her life, but something was happening. So athi mama ke asimamele mama ke umdala, asimamele mama. Athi niyazi ba into ngxaki mina. Sozibiza ngomadoda. Sithi kanjani? Athi clever qet. Athi yabona umuntu olungayo kumuntu oyindoda. Fanele uyithathe ingqondo ibe amaqatheni. Exactly. But ke ngoku kaloku okay. Let's say ke ngoku we want. I don't believe that's true. I do believe that somewhere out there, and I'm a love. I believe in love. And like, friend, I mean, when I phoned in on my way here, and she was saying, when I think you're going to get married again, did you join? When I am chatting, uthi kulapho uyakhona mntasekhaya. You go girl. Lisemzini girl. Ngoba sibona 59 uzawuya uxele omnye usizibeke ndambona kwi-socials umane uphakama uxhathisa utotoba okusana ubheke emzini. Hayi mna xa ngizoba ngaba amakoti ndibekwe emva kwecala ngenesitulo. Kuthi izondiphakamisa. Hayi kuthiwa ndingahlala esitulweni umakoti because kaloku sekukude phansi impela isavu. I don't want to lie, Shem, and I don't know what it is, but I never date anyone ongafuni unchata. I think it's a character thing, you know. We're like last. Because you attract le nto kanye uyifunayo. Yes, and I think we're like a scripture city. He who finds a wife. So you don't become a wife ngochata. Ufunyanwa uyiwife. So mna standard mna I'm a wife. I always say I'm your girlfriend yam, I'm your side chick yam. No one can side chick me. Not even akakazalwa. Kudla ngothola into ezigude nento ezinezinto zixela zona. Yes, no, hayi andiside chick wamna. Noba bendifika unomuntu wakho owuba. Uyaphuma. Thixo something. Andiyenze loo nto leyo mna andiyoside. Andilive. Udufika khalisgincisa nenhlizweni yakho wansungena. Usana mna ndixhenza ndizombelela. So but again, that's by the wayside. But on a serious note, I don't advocate for I want to say nonsense. I don't advocate for those kinds of things. Umntu uzenza side chick, umntu adlale amadoda, umntu athande nomuntu ongamazi uba ukusaphi uzakuthini. Mina if you approach me, you beka amakhasi aphetafuleni. You better have a plan now. But where do I fit ebomini bakho, because andiyonga la girlfriend uzoyicinga after 3 days ukuscroll ku-WhatsApp wanibona. I'm not doing that. Uzahlala single babukeli. But you know what's going to happen very, very soon. Mhlawumbe
in a few years, because Okay. like I need to take a break, guys. Candice but in a few years, ndizobe ndisenza le podcast ndihleli nomyeni wam apha. Ne? So this is my husband. And ke kuthiwa into ayithetha iuniverse iyayikhulula. I'm not, and I believe in that. Ne? That I am what I'm a product of my words. I'm a product of my thoughts. So you can nomnye and uyakwazi noba i-product yamazwi nawo abanye abantu, Okay. but elakho ilizwi Li-powerful kakhulu. kuwe, Okay. elam ilizwi powerful kakhulu. Ungathetha ilana abantu besithi hayi ndiqalekisiwe, but isiqalekiso into esuka komnye umuntu hasn't got as much power kuwe as what ephuma kuwe ngawo. Sure. So thetha le nto wena ufuna uyibona ngawo. Sis Rose, xa sikhula sinamaphupha ndiqinisekile nawe ke ubunalo elakho belisithini. I wanted to be a Dreams. TV news reader. Jonga bungazolahleka tu uzaba Yes, kanti I wanted to be a TV news reader, but it so happened that this is gay. I hope goes back to parenting. I hope as parents, sifunde thina with our kids to encourage their dreams, you know, and to encourage them so much so that when they get out there and someone else discourages them, umntana abe no-confidence. Mna abantwana ndihlangothi ukuthi aninyanzelekanga nifunde nonke, bayodlala isport abanye, abanye they're going to be musicians, abanye bazoba business people, whatever. Umuntu makenze le nto ava apha kuyo uba this is me. angazoleta motivation for uvukayo yenza. Yes, and angathi umama ufuna ndibe ngugqirha, mna khona ndifuna ube yiyo, mna I just want you to be somebody. That's all. I have no profession for you. So I wanted to be a TV news reader. I still remember till this day, I shared it with a relative of mine. Was much older than me. So I said this, I can't remember what day, but I then said I wanted to be a news reader, and she said, hi, you call a news reader, isisidudla? Jesu, ingenaphi into yokuba i-news reader Mamela, lelanto? I must have been like 10 or 11 years old. Uyabulala, I confidence. cancelled that dream. Cancelled it. I cancelled it there and then. I never spoke about it from that day because the ndisidudla. So I knew that the one thing I knew at the age of 11 was that I couldn't change my body. Yeah, but one thing So endiyithandayo, one thing endiyithandayo today ndiqinisekileyo yazi uba someone's opinion ayikwazi uba reality Yes. wobomi bakho. So that is why in the city, had maybe umamam been more supportive here, of this dream. If I had someone as a child who was backing this dream. Axaba mntanam usisidudla sizafunda sisidudla Yeah, uzawududluzela you phaa. understand? So Ufunde ezandaba. umamam yena ke had this thing ethi for you to be a news reader mntanam fanele uyokwenza i-journalism. I-journalist ziyalamba uzonqaba ogcina imali izihlangu. You know, so naye discourage eliphupho. And the only way for me to get to this dream is through lo mama. That's one thing I know. So if my mother doesn't want this dream, someone else has told me it's impossible because of ubumna, then that means I can't pursue this dream. So I must change. Now ke ngoku wonke umuntu uzalwa apha emhlabeni uzalwa nomntana ozalwa namhlanje knows what they are here to do. If ke ngoku, and the first 7 years of ubomi bomuntu is the formative years. That is where you discover yourself. And at the age of 7, what you think you are is what you are. Okay. So anyone who changes you, ubomi will change you. Children decisions there to do, but you know who you are within yourself. So now at 12, I must start and look for another dream. But what else? Ke lokho sabe lisitsha iphupha ngaphakathi Do kokuba i-news you reader. understand? And then I went up to matric, sendifuna medicine, sendiziqalekisa Into ezikude. because I'm trying to satisfy mama because mama yena wants me to do engineering, medicine, ezanto efamilini kuyafundwa abantu benzo medicine, benzo ntoni. So nam mandibe kwezaa zinto, you know, of which zabai flop ke ngoku zonke izinto because that was not who I was. Uzithandi kaloku zifuna nangumzimba wakho. Yabo. So fortunate ke in the sense that ke I then got, my mother passed away when I was 18. I then got a job when I was 19, my first job, as I said, as a receptionist. So somehow, noba I never got to be what I was supposed to be, but ndaba kwizinto that have to do with communication. Okay. Like, I get jobs whereby I have to speak. At some point, I was even a communications officer for one company. So I got to do what I'm supposed to do.
Wow. And uncokola kamandi nyani iyachaza into yoba unamava bekuthi yabona nje uncokola ngaske ndithule ndithicwaka ndikumamele nge-headphones ndikuye kuqhubeke wenze nje yonke into yakho but ke unfortunately i-podcast nefuneke simane siyincokole here and there. Then kudla ngothiwa emhlabeni siphilela ukutya which is inyani leyo because noba ungathina funeka uhamba uyongqubeka ekutyeni. Sifika njani ekubeni into yoba mawupheke wena iqale njani yonke le nto? So into yami yopheka ke, all of this this personality that I am, I think just attracts people. Okay. I ended up having a big Facebook platform. Wow. Long before, like ngoku abantu are doing it because Mark is paying it. Okay. I think I had thousands of Facebook friends. Ingekabhatali. Yes, ingabhatali and ingekabikho popular. Abantu besafuna uba nee-friends eziyi-250. Mna besindimklokile 5,000. Wow. Izenzekele ke futhi, not because of anything. So I love to cook. So I would cook and post food. And post food on Facebook. So yaqala lo hlobo into yami. Kwafika i-COVID, zavalwa ii-restaurants. Okay. But abantu Rose, khasiphekele imfundo usivashele ukutya. Literally, that's how my business started. Wow. I started my business with 500 rand. I think my business now is worth, I'm sure, hundreds of thousands of rands. Wow. Banding I evaluated, but I started with 500 rand. I went there to take a packet of lusu, enjoli, ndatenga isibindi, ndatenga umleqwa oyi-1. And I cooked it on my stove, took pictures, I delivered. I think I had like 10 clients that day. The next day, my clients were more than double. And it just, to the extent that first week, the second week, I had to employ people. I had to employ a driver, I had to employ umuntu ondinceda sopheka. Kwabhizi nje kwaphithizela. Into yangixaka nami ndaqonda. Within 2 months, I had a restaurant in Newton Park. You better be kidding me. So, lando izinto, what is for you will come to you. Because it happened ngendlela that I couldn't even, I remember there were people East London, I need to send you money. I want to be part of this thing that you're oyenzayo. Omnye Joburg. Abantu bandazi, they don't know me, but they are watching what I'm doing and they want me to succeed. Wow. So I did that, and then at the end of COVID, I think a lot of our businesses were affected because besikhathise kakhulu, and it affected us. So I closed the restaurant and I went into catering. Catering nayo was born in the restaurant because during the time of COVID, people got with restrictions, so they couldn't cook. So some of my clients, they said, Rose, tell me into catering because since you are cooking anyway, for funerals, what do you think? Then I started doing caterings. So when I closed the business, I saw that Italy catering was more lucrative than having a restaurant. Because a restaurant has overheads, running every day, you're paying rent, you're paying staff. More expenses. Yes, it's on a need basis. So if I need them, I pay them. If venue, whatever, but and it was accordingly orders. I'm not losing anything. So I then went into that. So even now, catering, most business or anything that you do, it comes from inside out. Okay. So if you are not okay, you're going through things, you are challenged. Business. So there was a period like that for him. Now that's born because amadoda ndixelela mntu yenza uzasenza strong akugowisa wakhathalela mntu asekayo noba uyigraduate yakugowisa into eno-6 qha emveni kwendlela ikugowisa ugowe kuthwele isidanga xelela ngamadoda camakho semntanethoba hayi in the name of Jesus hayi uyandichaza ndithe ubobhasopo akufunekanga ndingene emoyeni because bathi ndathi zoom in ndathi zoom out ndawuthetha izinto so ya-affecteka na ibhizinesi because of business. So I got married the second time. Okay. Very briefly, because the red flags go and this little was red, but orange. Kenya was zombini baleka. Ndinamava kaloku
uyibetha ngamava ngoku. And ke wathi nje ithi andizizo za girls zifuna cabanga zode zibe meru i-flex. Wasemgoqo ingathi ufuna ukuthi itshe ngenyawo zombini. Hayi bra bendihlanga andithethi loo nto kaloku. So ke ndaphontsha ke apho ke ndaba naba bantwana bam bayithuba ncinci ke as a result of that marriage. But ke njengoba ndisitsho uba I'm always happy that abantwana bam babemitshato for their sake, not because I think umntana omtshato ubhethe umntana obengumtshato, but because andifuni uba nomntana obizifana nasekhaya. That's all. Yeah, on that one, but at least I did that for them. So yes, so I had 2 kids, and then I had to exit the room apho. So in that, all of that, ke ngose ndirelocated ndimkile eBhayi ndayohlala eTinarha because benditshatele eTinarha. So now it affected my business yonke loo nto leyo. So yeah, so into enjalo. So wow. But now I'm back, I'm picking up a business, and because I'm back, things like this are happening. You understand? Because now I'm in my element. Business I'm with attracting things zayo. Ukusebenzela nje uyabona la nto ba i-energy esisebenzisa emejolweni nakwintoni isiphazamisa kumaphupha ethu, because now that ungajolo okanye buyajula, now that ungazifakanga wonke kumjolo yabona ibusiness iyaqhubeka. And you know, I think we learn, there are people who learn this very young. Okay. Like there are people, singabantu mos umuntu is uyingqondo, ungumphefumulo, uyinyama. So sometimes you master into zenyama. Like I'll make an example with you. You're a healthy looking guy, you don't have no, you do understand? There is a guy. No, it's a compliment. Yes, a compliment. Thank you. Because there is a guy, but he has not mastered his body, his own body. Omnye can master fundile great, like nerd. He's brilliant, but he cannot have a relationship because he cannot relate with people. So we all master certain things. If I'll use that, A2 uyayibamba, but lui one bekhona ukusokolisayo kancane. So that is how the relationship it comes into play. If maybe I did not have a relationship challenges, I think I would be very far. Or if relationships were not something that I focused on as a person or that I took seriously as a person, I would be very far in general. Because mentally, I think even physically, the sharp can't up. So I think everyone, has been married for 20 years to the same partner. They are happy, they have a house, but you understand? They can't keep a job. Like they can't put anything on the table. He can't bring that table. In fact, so we have to understand and accept that about ourselves, that no one is perfect. So honestly, I don't see anything else that is a challenge more than the fact that I do not want multiple relationships. I want one relationship with one person, and I want that person to want one relationship with me. So dance book and then we live in a generation whereby the social media, no relationship no relationship with WhatsApp, no relationship with Facebook, no relationship with TikTok. We are chatting everywhere, busy, no baby everywhere. I'm not one of those people. Ndithina kumna ndiyisamanisa kakudala le uzixakekisa wena because yonke le nto uyifunayo yona ewe shem ivakala kakuhle ibonakala kakuhle but awusokuphinde uyifumane kulaa akhoyo kwi-generation ezayo uzawufika i-grand
wasekunje yabo. So ke injalo ke ingxaki kaRose. So ke uRose ubiza ngantoni igama lebhizinesi yakhe yopheka? It's Rose's Home Cooked Meals. So Why Rose? Because well I named it literally because when it started I was cooking at home. Okay. And it was meals that we would deliver to you. So literally it just became Rose's Home Cooked Meals. And then the restaurant still became Rose's Home Cooked Meals. It just and I'll be nine and change. So it just became I do sometimes feel like I wish I had called it something else so that because I know we hope that one day our kids can inherit them. So like Pam Golding, they inherited Pam Golding. But it would be nicer if it was something else. Okay. So sometimes I feel like that, but I don't think my sons really mind that Ilikamalam. So yeah, so that is how it came to be, and that is what it's called. So you cook for everyone or anyone? For the catering, I cook for everyone. I cook for government. I've got a contract with parastatals. Okay. And I cook for public. Okay. Do weddings, graduations, anything big. Nasemgidini bangakubiza because bayakwazi ulahla sometimes. Most ba yonke into khona ukutya kunesibhathi kuphekwa kakubi. Kaloku and I want to say this. Ukukutya ukubi. Okay. Ke umuntu opheka kakubi. Pheka ngesakhono sakhe. Yes, and ke ukhona umuntu ophekela abantu abalambileyo. Oh. Yabo. Xa ukutya uhluthi then you will nitpick. Okay. But if ufike kulaa mgidi ulambile nyani akusoze uvendwe uyawuva sokupha igqibeleni eyodwa le nyama ayinatyi okanye le gravy yabale kungona xa ligcwala iyagcwala ke ngokuthumba. Okay. Otherwise ngoku bulambile yonke insiphi yawasha so akekho umuntu opheka kakhulu. Hayi oba uthetheleli wena ukwenza abantu xa ukutya bakungakuteste naso ubusithi belingasoze kakade kuthini kodwa ngohlobo lohlobo. No, I'm building a confidence yamanye amalady. Umuntu wants to learn to cook. Also, there's some truth in that I'm a caterer. I have a business, but do you know that I'm not the best cook? Okay. There are people that are better than me, but they have not started this business. Sure. Because Ne? I'm not a caterer with a big catering company in Port Elizabeth because I'm the best. I'm not the best. It's I because know that. It's because that's the only reason. Because you don't have to be great to start in, but you have to start to be great. Because even a Bible, each qualifies the unqualified. So you have to ungene in the battlefield, and you will get your scars, and you will be qualified on the way. If uzolinda yonke into ibe perfect uthi no I want to start salon no ndifuna ukwenza nails whatever business in fact you want to do, even this podcast, if you had waited wathi ndifuna kuqale ukuthi ndibe indawo ndenzele summer strand uvela maza ixaxa bisebhayi ngeke kaqali nangoku ngesingekho kwala kuba sisalinde laveni. That's what I like about the senzayo because sithatha isabhabhu thina sayizisa apha ekhasi and siyabangena. Yeah, and because now I've been watching your podcast, I'm sure for a year, if not even more. For that matter. So I thought it could be anywhere. I thought it could even be Joburg. I didn't even think it was. So I really never thought it was a buy. Wow. So you just start. You just start where you are. You start where you are with what you have. And God will provide, and people will see that you are trying, because we people come from outside of South Africa and they come here. I have a friend from Zim. They said, "You can relocate to the States. Why would you do that?" That's him now, because the States. Why do you know that South Africa has everything? What is Tina? As a sugar pa? States. Or greater because but if you manage to make a life in South Africa, you have arrived. Why? Because South Africa has everything. It has beautiful places. It has money. It has ocean. So what would you say? What do you know? South Africa has everything, so much so that you can build any life you want. What Nina South Africans, it's because you take it for granted. Yeah, because of Ilapa. No, that's true. And our government
ndingabancomanga because I know people are complaining. But I want to say that our government cannot create jobs and they must be honest about it. Yabona government wethu, the day they are honest about the fact that they cannot create jobs, they can only create an enabling environment for businesses to flourish. Because abantu will create jobs, sit. Exactly. How many civil servants can they employ? So urhulumente has created an enabling environment. City must take advantage of it. We are the ones to take advantage of it. What we want from urhulumente, City xa sicula amagwijo sithi urhulumente uyamthanda uMahlalele umnike 350. It's not noba uyamthanda uqaba ukuba makamthini uMahlalele naye. Because uMahlalele uhleli phezu kwezandla zakhe. It's literally you are sitting on top of your hands. Because there is no one here ongenanto anoyenza ngezandla zakhe. Whether usebenzela omnye umuntu okanye ucreate imisebenzi. There's two things to be done. It's we create jobs or we work for those who have created jobs. But government yena sifanele simthathe simbeke ecaleni ngoku. Government umsebenzi wakhe is to create an enabling environment and they have done that. And if siyaphakama thina singabantu senzelwe even noba besenza wrong uzazibona uba abantu badinga into ethile ngoku because sizawuya kuye sithi ngoku siyenza kangaka sidinga into ethile uzawuphakama yenze. And there is power in numbers because the way esibaninzi ngayo singabantu abamnyama, someone said ndikhona ke nakwi-business yakwa-Forever Living. Okay. So someone said ku-Facebook, no wonder the skin is glowing. Yes, no, ndiyayitya i-product, i-Tams product, no. Ndiyayithengisa i-product. So someone said, but I'm not so big on social media. I want to be again, but I'm not ngayo, you know. Okay. But someone said, asinothengisa isigubhu sonke. Singasithengisa isigubhu sonke. Singasithengisa isigubhu sonke because the more sithengisa isigubhu, into nzibeka njani, i-demand ikhula where there is provision. If you look at ufuna la area inosalt, the restaurants. Okay. I-restaurants ezipha, there are so many for zilapha endaweni enye. And sigcwala pha bawungaya ngoku kugcwele kule gqomo. Zigcwele zonke. Because you have now created a demand for your product. So ifanele iphele nalanto yomona ngoba andinoyele banesaluni. Ubani uvule isaluni kodwa uyandibona uba ndivule isaluni akuphelanga abantu. Sure. There are so many people ebhayi abafuna i-catering ngoku. There are so many people ebhayi abenza i-catering. And azibazo abagqwelisanga basezaba khona nabanye. Iyakhula i-business e-catering and I'm happy when I see that because I know that it is creating a demand. It is letting people know that like Joburg kunqabile ubone umzi oziphekelayo. Most times they're using caterers. Sure. How many caterers are in Joburg? How small is Joburg compared to Eastern Cape? Sure. So ayikho into ethi there is no competition. Competition lapha ukuthi there is no competition. There is enough everything for everyone. Yes, because kule nto ithethayo kaMona really ndiyarelate because xa ubheke shop ke sithenga kuzo ezi zinamaxabiso aphantsi. Yes. Yabo xa ufika pha isonka noba seseyiphi ni-brand fika sihleliswe endaweni. Nguwophakamayo uzifuna uqoba mina ndifuna esi andisifuni esi. Abalunokulo abantu bezazonka because bayayazi uba umntu iyasazi isonka sifunayo qha. So enza ibhizinesi yakho wena xa ufikile ndaphatheka right kuwe undilokhile undigqibele zamani ukuza kweqha akho ndinidi umona nix ba. And abantu kabasibonisa lanto my friend. Yo abayikwazi. Yabona my friend. Asayitha clean business. Hayi my friend bayasibonisa noba ujonge costing. Ngabo istrato qala uyophuma. Xa iphele kuye lento ifuna ubala kayithatha apha next. But kumntu omnyama ungayenza loo nto leyo. You understand? Thina we couldn't even manage ezo spaza shop because sasithakathana thina sodwa because sinomona woba wena uzothi for into bayasibonisa my friend elokishini enye kona nekona kukho ivekile my friends igcwele izitezi stocks bayathengisa. Sure. So there is no such thing as competition in business. Sure. It is just who do you choose to mentor you? Who do you choose to inspire you? Be inspired. If siwi level enye thina mandiye ujonga wena because that means wenza competition yami andijonga ongenhla kwami. That is my inspiration. Kwinto yonke umuntu ayenzayo definitely ziba khona i-challenges. Zithini ezalapha ekuphekeni? Okay, challenges with catering because it's a bit of an informal business. Okay. So
when a client comes to me and has forms, sign form apha, this is our contract, because kaloku siyibetha isiqwathi. Exactly. So umuntu uthi Rose umngcwabo on Saturday, for abantu abayi-500, how much do you charge? For instance, it's 90 rands a plate for umngcwabo. So if you are telling me 500 people, that's 45,000. Okay. Whether I give you a discount or not, it's up to me. Okay. Then athi umuntu okhe ndibhatala ngomso. Qala phake ngoku-challenge ke with abantu bakuthi. Abantu bakuthi, they want our services, but they don't always respect us as abantu be-business. You will have instances whereby umuntu is paying for catering yabantu abayi-500 on Thursday. Sure. Catering is Saturday. Shopping, what people don't understand about catering, that is time consuming. It's not upheka, it's uthenga nokupreparisha ukutya. Ezanto zimbini, if you don't do them ngexesha ungazenzi right, you are going to be very frustrated as a caterer. So those are the challenges. Abasebenzi, you know, abantu bakuthi, with what we just said, that umuntu makazenzele. Abantu bakuthi, they don't take jobs seriously. Especially xa beqashwa abantu abamnyama. Yes, especially xa beqashwa sithi, you know, umuntu wants my money, uyafuna ndimbhatale, but ufuna ukwenza nje nantoni, you know. So you have those kinds of issues where, you know, even when I had a restaurant, I had people permanently employed. I was paying them more than they were ever paid. Now what's okay, ezindawo zokutya zinkulu. Bigger. Okay. Yes. I was paying them more than they were being paid. Kwezindawo bebeqhela uphangela kuzo more formal zinkulu. Was paying them more, but you would find that the complaints I would have from clients andingekho. Sure. Because sometimes the staff say to once ujika umqolo, they change lento baxelele yona bafuna ukwenza lithandwa ngabo, you know. So those are the kind of challenges, you know. I remember once I had a discussion with my staff about cooking. So ndithi kubo sasine like a recipe sasinayo yolusu, and ulusu lethu you could go anywhere in PE. That's why even on our page now, people always say, Joburg, because we had ulusu nomleqwa were the best. I still say no one can touch that recipe that I had. So now this one lady on Selezela decides on this day that she wants to change the recipe. Fresh way. Every day ufika lamafutha la nyama inuka lahlobo seza. Exactly. There is recipe yapha engatshintshi. That umuntu xa isuka enjoli enyuka eze eNewton Park eshiya indawo ezithengisa ulusu enjoli, it's because ufuna le recipe yala. Wena ukumtshintshela irecipe ibe ngathi utya lena eshiya enjoli into. Why are you doing that? It's because sudinwa when ucinga abantu abadinwanga. That is why they come here, because they don't come here every day. But when they come here bafuna le flavor. That's so we don't change. So it's training staff, it's even training clients, even in how to treat us. Okay, you know, I think nabantu bedeco will agree. Umuntu catering, umuntu deco, we are very disrespected in as much as event so be complete without ideco, so be complete without ukutya, because sesimamele phaa ezo speakers zakho zibalulekileyo sizama umane ujonga ekitchen kwesivumbi walishoka abantu ba ugqiba ndinothekele sizoyotya, so idlala indima enkulu. Ndiyazibona nedeco nantoni i-event yakho, it's a flop if your food is not good. Amen. But you will find that there is no one that families and clients disrespect njenge-caterer. Sure. So we get disrespected at times even before the event. Yeah. I've had events whereby andikayofika ayikabiyo nala mini, it's the day before, sekukho abantu abakugezelayo awukayofika. Ndiqonda, do they know that if I did not respect what I do, ndingenza nantoni na ndifike ndibalahle ngokutya kwabo phaa because kaloku ndingumntu. So they disrespect us ngongathi i-event yabo does not. Then ngalamini ngoku xa befika ngoku ungatyhilekanga towards them, ayibone ke ngoku into yoba wenza mbi i-event yakhe, because now I'm just here to serve food and leave. But we cannot do that because
this is who I am. This is Rose's home cooked meals is me. Mm. So there is not a day whereby I'm going to mistreat my brand because of you. Because when I can serve you today, no thanks. I have that opportunity. But Rose's home cooked meals, share a right. Bakwazi abantu Because ukuthi abantu, baxole. yes, because abantu they will not know that kutheni sendingasenazinyo nabo kuba kanti nguwe, you know. So we have those kinds of challenges, especially with abantu bakuthi. They, you know, I find that if we go and we cook for ezinye intlanga, if I'm cooking for mhlawumbi kwaLanga, family yamakhaladi or abelungu in Lorraine, they will respect us, you know, Ne? how they will speak to us, how they treat us, how they treat my staff. Nina nityile ntoni. But aba bakuwe Bakuthi udesk kube ngathi umuntu uqonda unewari for umuntu oncedisa endlini yakhe, because kanti ngumntana we-domestic worker. So xa unditreata like a domestic worker yakwa, how much ndiqonda more i-domestic worker yakwa inoba injani, uyenzani. unalani bandibhatela kunothi ukutya kwam. Yes. And awunothi 10 minutes city, you know, like there's a way. I really would love to say that abantu bakuthi please respect us. Noba ngumuntu okuthungelayo, noba ngumuntu okulungisela izihlangu, noba ngumuntu oklina endlini yakho, noba ngumuntu otheni, respect umuntu. Umuntu into enkulu gqithi. Benendlela othetha nyana noba i-address inemena ntoba nam babiziswa kum benza ifunize ngolu hlobo. You know, like respect umuntu. So those are our challenges in community business. I won't talk about funding and all of that, because people talk about that at length. But also those are not my challenges, because I never waited for government. Exactly. I never waited for any external person to come and validate my business. I decided that this is a business I'm going to do, and I'm going to knock on doors, I'll kick them down, I will enter. Washa Linda, no one's going to come and say, Rose, you're doing well. The Rose is doing well. And akho mntu noyiphikisa le because ndiyibona apha emehlweni akayalayita akawuthi and ngawakho ke laa nto ndingalakholulweyo, but asikho lapho. When you cook uthatha LOVE, uthando, ulifake kokutya okuphekayo. But kuba nzima kangakanani ke nje usenza catering, because awuphekele umuntu oyi-1 okanye ifamily yakho abantu abayi-4, 5, 6, uphekela umzantsi wonke utshiza abantu abaninzi. Kunzima kangakanani ulifako lathando kuba kutya xa uphekela abantu abaninzi. Akho nzima at all. Akukho nzima at all, because I'll tell you that you cannot give what you don't have. Ne? So all athando, when you are doing something that you love doing, that is why Adele, I perform on stage, ecula to thousands of people. Ne? Abe ngathi ucula lo muntu oyi-1. Yeah. That is why kukhona umuntu okwaziyo naye ukucula, but they cannot perform kula level ka-Adele. Naye uyakwazi ucula, but yena at least 500 people. Futhi uyaziva bawu-trained, because once you've done what you do, you can feel that akhona amandla aphumileyo because you are doing. So that love for me, it's there. Like when I'm doing it, it doesn't matter ndiphekela abantu abayi-500, ndiphekela abantu abayi-1000, ndiphekela abantu abayi-100. It's there because it's what I love to do. Akho mntu ndithumileyo le nto ndenzayo. I want to do it. I want to cook for people, and I love to see people enjoying my food, and I love it when they give me feedback. You know, I get it often, Lord. Athi wathi umntu utata ezocela uintroducewa kum wathi, hey, yazi lo Rose Diqoma, ndifuna ubona lo mama, because I anticipated that lo muntu upheke oku kutya umuntu ongumama omdala. You know, I did not expect bazofikela kumntana ongakwayo, because ugcwele uthando ukutya kwakho. You know, so I always say I'm a love child of a love God. So when I do what I do, even sendisemsebenzini lo ndiqeshwe kuyo, like people around me, they will tell you that I'm just love. So when I do it, I don't know for other people, but for me, it is easy for me to pour out that love because it's something I love doing. Masibulele into yoba olu thando shem analo ilo lokutya, because kweli lakaba it's a story for another day, but asikho lapho. Khasirhalise mani into yoba yintoni oyiphetheyo kumenyu yakho nje rhali ukwenzela uba umntu omameleyo phaqomba sabawa. We do get with the catering, we'll do pretty much whatever you want. Canapes, we will do all pasta, we'll do rice, standard menu, rice, veggies, salads, meat, any meat except for pork. Pork, the only
time we'll do it is if say Briar. Okay. And that is, well, we have we have certificates most All right. for working with food, Okay. food safety. So there's no restriction with pork, but I chose that I don't like to work with pork a lot because pork yes. Likewise with the fish we do it, but nayo andiyenzi in-house because of food contamination. Okay. So there's all of that. So but we do pretty much everything. Siyalenza ulusu, siba nazo imenyu imitshato wesiXhosa, ube nolusu, ube namanqina, ube namacala, ube all of that kind. We do everything. African cuisine, we do Western cuisine. Wow. We just do complete package so curry and rice, Indian, like siyapheka. And in Pega, no sister in Pega nabo ke. Yes, I'm different, but I've got people that I work with. When it comes to cooking, and I respect them because so they know idembisa from back, so that is why you would generally because it's not just me. Kuke kubekho into ekuthiwa yi-food poisoning ekutyeni. Mhlawumbi ngokwakho amava njengomuntu okwi-catering nomuntu ophekayo, into abasuke ibangela ntoni because umntu nje uzayithatha from ujeni uzathi noma bekuphekwe kwindawo emdaka yabo zonke ezanto no. Ndifuna si-educate abantu. Yes. I-food poisoning ke ibangelwa zizinto ezininzi. Sometimes le nto itshoyo cross contamination yokutya. Ukutya ufuna kukho izinto ezingadibaniyo etyeni okufuneka ungazidibanisanga. For instance, pork and fish, those are two things because zine bacteria is strong. So you must try by all means, even so it's fake fridge. Pork must always have a fridge, fish must always have a fridge. So not necessarily that but sometimes umntu doesn't know about food. You will find butternut, I say butternut, iyakhawuleza uba muncu. So butternut xa upheka, like when you're a caterer, into yokugqibela uyiphekayo, especially if you know that uphekela inani elikhulu and ukutya njengoba sipheka mosipheka like throughout the night sometimes. So njengoba sipheka, i-rice ne-butternut will be the last things to cook because mhlawumbi kusawubethwa lilanga ukutya kuzotyiwa ngo-1 okanye kuzotyiwa ngolo xesha uzotyiwa ngalo, awunazo i-fridge that is as big enough uzofaka ukutya, and ke ngoku uzozifaka efrijini uphinde ukufudumeze njani, it's going to be complicated mhlawumbi. So ugqibela ngazo into ezinjalo. So i-food poisoning ke ngoku it's when i-butternut yakho iye yamoshakala, mhlawumbi yani endaweni emuncu, abantu bayitya not realizing that imuncu ngelaa xesha idibene mhlawumbi nechakalaka epleyitini, bayitya abantu banesisu, bayahambisa bayagabha. So it's not bubumdaka, but it's because ezazinto xa zidibana esiswini sakho azabikho right because ibikhona ebiseyinengxaki. Wow. Sometimes ke xa udibanisa izinto ube kuyithatha apha nalapha ku-general man sethu ubuzayidibanisa njani intlanzi nehaphu, ihaphu ayifuni uwabona amanzi yeke uba inencasa, intlanzi ihlala come on man masafunisa into yinile. Sister, ufumaneka kanjani umuntu xa afuna ukutya, mhlawumbe ndino-private mcimbi wami endiqonda uba ndibawela ukubiza apha kum, ndixhulumana njani okanye ndimkhontakta njani uSis Rose? Okay, uSis Rose ndifumaneka kuFacebook ndinguRose Hoyi. Okay. And then we have a Facebook page, business, Rose's Home Cooked Meals. Okay. Ndikhona ku-TikTok, Rose Hoyi. Ndikhona ku-Instagram, Rose's Home Cooked Meals. Okay. Then on my cell phone, it's a business cell phone. Strictly business, guys. Please, 060 388 7602. Sebevile nabantu nabayi-4. 060 388 7602. Ukuphendula ke kule ndawana nje hayi abanangxaki xa befuna bayayifuna bashiya ongenayo noba naye apha endlini okanye eyi-1 ayofuna luna-5 sethi uba thina sibhasophi mabaphole ngoSis Rose ukwi-pastime. Sicekisa sister, xa unephupha noba ungaliphila iphupha lakho uthini, ziba ninzi izizathu ezinokuba ntoba ulishiye iphupha lakho liyeke, but siba khona isasizathu siyi-1 sikugcinayo ephupheni lakho. In your case sesiphi?
sesokuba I have not reached the point that I wanted to reach. Ndingumuntu ke generally if I said I want to do this, I am not umuntu who gives up very easily. So in fact I think I don't give up at all, because I know one thing, that there is no one who has ever accomplished anything who gave up. You will never accomplish it if you give up. But if you stick with it, eventually noba uyifumene by chance, noba uyifumene by hook or by crook, but into uzoyifumana if you stick with it. So I have not reached the level that I want to see for my business. There is a vision that I had when I started. I'm not there yet. So there's no turning back. Giving up is not an option. We can rest, we get tired, siphumle, but uphinde uthathise. So makuphithizele kokungancane. Makuphithizele umuntu makabe busy nento yakhe. Umuntu makazibuze uba why am I here? Because no one is here to balance the ecosystem. Asikho lapha for loo nto. Someone, you are here for something, whether to do or to impact or to influence or to inspire, but you are here for something. Wow. Andisawubuza nalambuzo benza ubuza uba in the next 5 years ufuna uyibone lapho, so undiphendula into sixelele uba bazayibona ngelo xesha abantu awuzoyishare. Iphucule okanye idlale inxaxheba engakanani into ye-social media kwi-business yakho? It was social media for me gave birth to the business. Wow. Andingowasibhayi, as I said earlier. So I don't have a lot of PE friends, but I have a lot of PE friends because of social media. So it played a big role. Joan said uba bendipost ukutya kwam on social media nje, but people said Kaspeke, So social media is birthed this business, literally. So I can't emphasize that enough. It's sensitive injalo social media, but the very same social media ethatha ibeke ibhizinesi yakho phaa, iyakwazi uyithatha iphinde ikhuphele nje by one mistake onothi uyenze, ithathe iyoyilahla phaa, because abantu bayakwazi ukuthetha kakubi ngomntu kwi-social media. But yes, they can, but the truth of the matter is that abantu on social media will very rarely bathethe kakubi ngawe ingeyonto ene-element yobunyani. Oh, okay. I'm not saying this because ndingazange ndatrenda, mhlawumbi nami ndisawuvuka ngenye imini nditrenda, but generally if uyayilandela uyifumanisa uba ikhona vele iqale khona le nto, awuvelanga wangacacelwa ngabantu okanye wavela wawa. There is something, you are the one who's put yourself on the wrong side of history. Ikhona le nto iba nayo igalelo lakho noba lincinci, but you contributed in getting yourself in that. Sis Rose, sincokole de sekube ngomso, uncokola kamandi, into yakho uyayithanda xa uyibekayo, and sheka ndizibuza umbuzo uba ayibona kuthi le nto ungalungi ngayo, because yonke into yakho i-right, it's only ela side. But ke on a serious note, siyabulela kakhulu mani ngexesha lakho loba uzile apha, usi-educatile. Ndiqinisekile umntu obukeleyo ininzi into azayichola, even umntu obawonayo naye uqala ibhizinesi yakhe yopheka uwafumene amazwi enkuthazo. Namhlanje akhona into yoba ndithi khuphela amazwi enkuthazo, because along i-conversation le besinayo akho nto bingekho. I mean yonke into ebikhona, umntu ubunovula nje indlebe abukele amamele uzawufumana yonke into. Siyabulela kakhulu mani sisona. Thank you so much guys for having me. Ndiyabulela for this platform. And people that want information about starting a catering company on Facebook, Bangand Inbox, I'm happy to answer questions. It's not that complicated, really, it's not. We can all do it. Like, wow. South Africa, this is Rose. We're Rose, home cooked meals. Wow. Saza naye engunobuhle enjalo, walichaza ke balakho wakhulula namehlo phambi koba athethe nathi. Oh Shem, unalo uthando for ukutya, not for enye into, for ukutya unalo uthando. Ngusisi onabantwana abayi-4, but ngeke utsho. Ndizama ukuthi ke masiqhubekeni simlandele bethuna simxhase, ngoba eyona nto ifunekayo kwibhizinesi zethu ngakumbi singabantu abamnyama into yoba masizithande, sizithembe thina olaa hlobo sizithemba ngalo ibhizinesi ezinkulu, because in order for izinga lethu lifike kwelaa nqanaba leza bhizinesi nkulu, funeke thina apha egrawundini siyisapote kangangoko. Mna
ndisoloko ndimotivate wona sisoloko story sika DJ Sbu. U-DJ Sbu zange ame kwinto yakhe yothengisa i-energy drink. Wayevalelwa zindawo ezinkulu singafuni uyibeka eshelfini but because of into eyayisenzeka apha egrawundini banyanzela into yoba bazithobe from phaa baze kweebhos babona uba noba singavala lo mnyango but lo mntu uyayithengisa i-energy drink yakhe akamanga. So sizidaki we need to have that mentality yozixelela into yoba noba imarket iyasivalela but sizawuqobhoza sicreate eyethu apha. Siyabulela ke nakubhuti Izana ubhuti esinqamisa siyanxityisa wena sister apho sibone ngathi sine-t-shirt ezingathi semcimbini ezingathi sifiti singekho fiti. So ngumdaka omnyama uyafumaneka opposite i-N9 Spa ukwi-black container kulapho i-black excellence yenzeka khona. Uzawufumana your-bucket heads everything ikhona, zikhona nee-track suit ziba khona needeka akho nto ingekhoyo man. Siba bahle nje phaa sihambeni sosapota umdaka omnyama kuni bantu base-South Africa. Sithe asiwuvali ngenxa yenkxaso yenu, qhubekani nenze njalo. Kuthiwa amade ngawetyala amafutshane ngawe-love phaa kwaRose home cooked meals. Masibapapa yes.